Acompáñenme a preparar unas barriguitas de vieja con mi abuelo en Puerto Rico. Subí el barranco al lado de la casa de mis abuelos para buscar la calabaza perfecta. En la cocina pusimos a hervirla y blandita ya la majamos bien. A la masa le echamos 2 huevos, canela, adobo, azúcar blanca, baking soda, una cucharada de maicena y harina. Mi abuelo todo lo hace al ojo y así es como me gusta. Cuando el aceite estaba bien caliente empezamos a freír. Ya cuando estén doraditas así por fuera y suavecitas por dentro, están ready. Uf, qué altera me di.